Yukdiya Virana Sita Dhamadika Nandiya Yukdiya Nandiya Nabha Eri Gaya Virana Sita Dhamadiko Abhama Atata Shubha Tungta Niyar Bebum Bebum Vanilla Api Shubha Tungta Yamle Diluro Mizia Si No Eri Megungo Bileo Didodang Hobby and Madri Brana Dodango Desi Hobby Iwe Tavari No Ida Gaya Virana Sita Dhamadiko Patama Navadi a singer the on Josaya. I look the on Josare a Baima Balu Resraguro not making the Kuga Jolly. No Gaya Virana Sita Dhamadiko Dibidi a Chinkama Notice Isada Beda Isada Male Gaya Virana Sita Dhama Beda Male Gaya Virana Sita Dhamadiko the on Josa Atoa Ado Vida Chinka Jaroma Di Gaya Virana Sita Dhamma Amiyare Yodiya Nandiya Doya a Jondiadico descended Shapuyare Shapuyaka, Jondia Ninduba, Yo Nandigo Anisa Doka, Nanda Lagna, Zonda, Dimbi, Duni, Batana, Shua Pari, no? Arilo Dwani, Lungang, Wingo, the Tibetan, Dia Livago, Pamia Ato Nide, Lokovare, no? Ari the Tibetan, Dia Livago, Pamia Ato Nide, the Dia Iowa Barilelo Mido. Gaya Virana Sita Dhamma Eri Gaya Virana Sita Dhamma Amiyare Di Ayone Di Tisa Didnando Nine Bioro Padisale Duka Disa Dia No Eri Gaya Virana Sita Dhamma Diego Pipo Sita de Ajondia Diga Lamuria Disa Dia Duka Disa Dia Lamuria Disa Dia Doye Kanama said that the Chubia needed the Bogo Niraga Kaniga Niroda Desa Logi Niroda Desa Togaya Virana Sita Dhamma Dia Anisa Duka another a Chego and Pama Adada Shuba Dundan Hidaga Logi Mega Desa No that Desa Liva Adi Desa Liva I Desa Liva Di Ayon Born Night Gongzwa Kapi Dini de the Bogo the Dilukora. You know, this Aliva got Dini de Yanga, Mama Diti. This Aliva I am about to say, go Shishu Dimbe needed the Boga, Mama Dengaba. This Aliva I own a Gonzwa Kapi Dini de the Voliga, the D. Hobla. Kanyani, no? Nandanku. This Aliva got the on Josa Ato needed the Voliga, Mama Wayama. Not a good making out of Bale, Mama, Lamati. Logi Baima, Mama was at the Magamada, Dama Aziwalo, Koso at the Dilla Megan, Doma Garo. She was a Jordan Saudi and Jandu Machifu, no? Yes, no Megan the cook Mias of Yase Hor, no? Kadamosa Bikawe, Damandamadi, Ida Bikwe, Biku, Siwa, Kami, he weighs a good he the Mehi, Dawijagan, Dawisara. We were Gazambidi to Kampermanzana Ubada Beza, we had the Bequechitayando, Mama Damadi, Damadamadi, Hudiga, Gadamosa, Aveni, Bago Damadamadi, Kodle. Beque Chetayando, Ida Nadona, Beku Yogi Handi, Kame he would do Gama Gilida Gama Doma, we say what can say deep here, darling. Mama Damadi so that Megan the Kuku Lola down that needed to Rogondi, Barima Brahma, Ginsey on Loam. Wudu Gama, Gilida Gama in Kawi Niva Hobla. Ino cannot be home of him, a me with the omen. No, a pay with the omen. A young lady can say Charlo, Mayahu, no? Canara Biangila, Malina, Johnny, you know, the general botre, Pongam Unit, Titomari, Turonlo Yavamla. Maya, no? Wudu Gama Suraga, Login Yadigo, Wudu Gama Kore, Gilida Gama Suraga, Login Tamani, Dana Uso needed Gilida, Diarive, no? The Wudu Gama, Gilida, Gama Dine, Kawi, Kachin, Kagangilinia, Bekamakiam. Uzeno, Diosaga, Patamazango Yoroma, Suro, the Nurana and Yedi, Bekama Quadolelo, Miro. But a Mazam Masami Ubazara, Tomari, a kite danga, Nurana and Yediga, Quadra. No? Gitanama Yogi Amyazu Gubjad and Nisani Yoyim, Taliba, no? Taliba Gidevi, Tomari Traulilo, Leoni, so Adiga, Kanga Lari Akato, Leoni, so Ago, and don't chavi, those and the Gota that cook. Yozu Is that a Veda, those and the Gota that
Awava Nani Lare, a chain kama, Yosu Kamatam. Yes, Yosu Diego. Should let them Brahman the Mari say, or should have Miss Lucena. A Yosu, Veda, Yosu, a few zones in Yagani, if you can thank John Miss Sujas. No? Eddie Gadango, John Lady, a bank, Nenali, Ayuta. Kadawan go, yes, a man had on Cham, but it can be a Dicadaya, a legon loma, Bavana Sigo, Newasu Gabi, Talaye. The 99 Sundays in Newasu Gabi, Data named Dini, Swayendo, Totin Kama, Zangaba, Tinsani Dapa. No? Arilo Zangaba, Tinsani, Akama. Yogi Drogon Baga. Sayangaba Tinshan needed a chain calico, Langila, Mimi, Sima, Gamis and Nurana, Nijiri, Alo, Kindi. Wudu Gama, Gilida, Gama, Kore, Di Gama, Nakuma, Away with her, having a thing more with you. Ubazara, Damadi, a Kaitan Loga Sabi, with her, no? With her address. Pick away Chidayado. Ida Idana Donebeco Yogi Handi Gami, he would to Gama Gilida Gama Dopa, who is a walking sickly few with Hale. Agudle he the me he, Agudo any edge Doma, who is a walking sickly few with Hale. Sitema Raga, you will lie in the Raga go Lekayamana, Lemakayam. Toda, you will lie in the Doda Lekayamana, Lemakayam. Moha, you will lie in Moha Lekayamana, Lemakayam, Edari Misri, Mamanari, Asajide, Magone, Agudo, and ye did it, Wela Gabi, so ye, the Agudo, and ye did it, Lekayamana, Lemakayam. Lemakayam, Palawam, Lemakayam, Palawam, Mimi, Shubwa don't need it, Ayum Boma Paunasico, Nusa Katham, the Pecum Yena, Slowblaya, no? Kanakana, Uzemjo, but a detail. Nabutam, Manabudi, Yogi, at it. When the Nazo Yaga. The hand on ego, India, Nora, Dila, Lonjo on some table, Dila, the cook opinion, Dina Tavari. Dila, to a simian, Dila, the cook kit. Yo body moga, Nora, Dila, Suragara, Uzeno, we need the cabo, they go tending South Yokem, solution, Omi Huyar. Having the India, Nora, Dila Jara, we need the cabo, go tending South Yokem. Kisa Mabiu, no? Toga di India Namara, Dila, Lonjo Muga. Mamada, Domo, Wibadnalo, Koso Ade, Bauna, Gamata, Ayona, Gimbi, Paloma, Mapinheim. Mapinheim address. Miazo Viaga, di India Namara, Dila, Lonjo on some table, but they look. Oh, Gomobama, Dodan, so that Dodan Lidikuna, hot hat, no? Kingami, the Chingami, Gama, the Niyama Sojazo. Lady Gonga let Sasha with Dwan. Miegwe Gonga let Sasha Dwan. Kalanga Miegwega Lego, Mine Legal Miegwego, Kalanga, yes and Mini Jet. Don't do yes and Doni. Doni that Chingajara Lega Valole. Mimi go by Ozalo, Coso Ade, Lego, Adwema. Mimi Lenefet, Chinefet, Gonlo, Coso Ade, Ingaya, Nago, T. Dwimbi, and Yini Lake. Tokama Miegwega. Lay a number 10 sound be near. Some hero, again, delay the Engangagu Rega, the Kugu, again, Twella again, to Twella, Engayago, Kaikabi, Kasala, so the Udi just sound be near. Legal and Mugwe sounded to the Dilane. Mimi, go by Oza Pit, Lake on Negani, Mimi, Engangagu, Abingo Nelima, Matra, sound 10 times. Jaro. Miegwe di Ningwe Biro, Tokwandoya, Chedayan, the Diamond. Then Chedaro de Pehale, Mimiroye, say Kligo, Mimiroye, go by Ozalo, Koso Ade, Lomata, Wibadana, Bawana, Ayon, Komata, Ayonema, Sego, Miran to Dumbi Tavar, Elilo Doduntaye, Miegwene, Dure, Gilidari, Gankere, Tanjama, Lumio Gonine, Lupia Hotel, no? Tanja di India Nora Dila, Lonjo Yega, Baludre. Mimi got the Mata Nereshi, the Mata Comata, Ionema, Mimi, Bavana Sego, the Twin Table, Dure. Mimi got Wibadana Nere, Yoni between it. Wibadana, Bavana Comata, Ionema, Sego, the Twin Tabi, Nebo, Lure. No? Gula di Dame. What to Gama, Gilida, Gama, Gingin Shinshin, Legene, Agudo Diadima, Gingin Shinshin, Legene, Niame, Lungan Paloa. Mimi Gamata, Ayoma, Susan, and Pavana Sego, Nusa Kata. Kata look
အဖြူကတိုင်းဆိုလဲအဖြူကတိုင်းပေါ့အာနာပါနဆိုလဲအာနာပါနပေါ့နော်ဒီပရိဘာကကျင်လင်တောက်ပနေတဲ့ပရိဘာကနမိတ်အာယုန်၌ဘာဝနာစိတ်ကညောစွာကပ်ပြီးတည်နေပြီဆိုရင်ထိုချင်းခါမှာဝိတုကာမကိလေသာကာမတွေမှလည်းဝေးကွာသွားမယ်အကုသိုလ်တရားတွေမှလည်းဝေးကွာသွားမယ်ဒါကြောင့်နော်ဘေခွေခြေတယံတို့ဣဒဤသာသနာတော်၌ဘေခုယောဂီဟံတိကာမေဟိဝုထုကာမကိလေသာကာမတို့မှဝိဘိစေဝပြစ္ဆိတ်တိဖြစ်၍သာလျှင်အကုသလေဓမေအကုသိုလ်တရားတို့မှဝိဇာကင်းစိတ်တိဖြစ်၍သာလျှင်လောဟိတကဝိတနှင်းလီတကဝဖြစ်သောတောဝိစာရံဝိစာရနှင်းလီတကဝဖြစ်သောဝိဝေကဇံနိဝရဏတရားကင်းစိတ်ခြင်းကြောင့်ဖြစ်ပေါ်၍လာသောပိတိဒုက္ခချမ်းသာခြင်းပိတိနှစ်သက်ခြင်းပိတိချမ်းသာခြင်းဒုက္ခရှိသောပထမဇာနာပထမဇန်သို့ဥပတံပိစ္ဆပြည့်စုံကရောက်စေ၍ဝိဟရတိနေထိုင်ပေ၏ဘာကိုသမ္မာသမာဓိခေါ်ဆိုတဲ့စကားနဲ့ပတ်သက်ပြီးဘုရားရှင်ကရှင်းနေတဲ့ရှင်းထမ်းတော့နည်းနည်းလေးသိချအာယုံစိုက်ပြီးနာကြည့်ပထမဇန်သမာဓိစိုက်သွားပြီဒီပထမဇန်သမာဓိရဲ့ခွန်ရင်္ဂါလေးတွေကိုဘုရားရှင်ကချီးမွမ်းထားတယ်သာဝိတကသာဝိစာရဝိတက်လည်းပါနေတယ်ဝိစာရလည်းပါတယ်ဝိတက်ကအာနာပါနဆိုရင်အာနာပါနပရိဘာကနမိတ်အာယုံဘောသို့စိတ်ကိုရှေ့ရှုတင်ပေးနေတဲ့သဘောအဖြူကတိုင်းဆိုလို့ရှိရင်လည်းအဖြူကတိုင်းပရိဘာကနမိတ်အာယုံဘက်သို့စိတ်ကိုရှေ့ရှုတင်ပေးနေတဲ့သဘောဝိဇာရကအာနာပါနဆိုရင်လည်းအာနာပါနပရိဘာကနမိတ်အာယုံကိုထပ်ခါသုံးသပ်ဆင်ခြင်နေတဲ့သဘောအဖြူကတိုင်းရှုနေတဲ့ယောဂီအဖို့ဆိုရင်လည်းအဖြူကတိုင်းပရိဘာကနမိတ်အာယုံကိုထပ်ခါသုံးသပ်ဆင်ခြင်နေတဲ့သဘောလေးပဲနော်အဲ့ဒီဇာမှာဝိတ္တလည်းရှိတယ်ဝိဇာရလည်းရှိတယ်ဝိဝေကဇနိဝရဏကင်းစိတ်ချင်းကြောင့်ဖြစ်ပေါ်ပြီးလာတဲ့ပိဋိဒုက္ခရှိတယ်နိဝရဏတရားတွေကအညစ်အကြေးတွေစိတ်ရဲ့အညစ်အကြေးတွေညှဉ်းနှွမ်းနေတဲ့တရားတွေကကင်းရှင်းသွားတဲ့အခါစိတ်ဓာတ်တွေကကြည်လင်လာတယ်တန်ရှင်းလာတယ်ကြည်လင်တန်ရှင်းလာတဲ့အချိန်ခါမှာနှစ်သက်ခြင်းပိဋိချမ်းသာခြင်းဒုက္ခတွေတစ်ပါးပါးပေါ်လာတယ်ဓမ္မတာပဲနော်အဲဒီတော့ဝိတကဝိဇာရရဲ့ပိဋိဒုက္ခရဲ့ဆိုပြီးတော့ဇိုင်းအင်္ဂါ၄ပါးတရုပ်ထုတ်ပြီးဟောလိုက်နော်အဲဒီတော့အဲဒီတရားတွေထဲမှာသမ္မာသမာဓိဆိုတဲ့စကားလုံးကိုဘုရားရှင်ကရှင်းနေတာဖြစ်တော့ဒီမှာသမာဓိလည်းပါနေပါတယ်နော်ပထမဇာနပထမဇန်တို့ဥပဒံပစ္စာပြည့်စုံကရောက်စေ၍ဝိဟရတိနေထိုင်၏အဲ့ဒီလိုနေထိုင်ခဲ့ရင်သမ္မာသမာဓိဖြစ်တယ်လို့ဒီလိုဘုရားကပြောတာဟုတ်ကလားဒီတော့ဝိတုကမကိလေသာကာမတွေမှာခဝဝေခတ်ရှင်းရှင်းနေပြီးတော့အကုသိုလ်တရားတွေမှာကင်းစိတ်ပြီးတော့ဝိတဝိသရပိတိဒုက္ခဧကခဏခေါ်တဲ့ဇိုင်းငံ၅ပါးနဲ့ပြည့်စုံနေတဲ့ပရမဇန်သမာဓိကိုစိုက်ပြီးနေတယ်အဲ့ဒီလိုနေရင်သမ္မာသမာဓိဖြစ်ပြီဒါတစ်ချက်ဟောလိုက်နော်နောက်တစ်ဆင့်တက်ပြီးဘုရားဘာဟောလဲဝိတကဝိသရဏဥပတ္တမဣဇဒံသမ္ပတဒနံစေတသောဧကောတိဘောအဝိတကအဝိသရံသမာဓိဇံပိတိဒုက္ခဒုတိယဇာနာဥပတ္တံပစ္ဆဝိဟရတိဝိတကဝိသရဏဝိတဝိသရတို့ယုပတ္တမငြိမ့်၍သွားခြင်းကြောင့်ဣဇဒံမိမိရဲ့ကိုယ်တွင်ဣဇဒတန္တ၌စေတသောစိတ်ကိုသမ္ပတရဏကြည်လင်စေတသောစေတသောစေဤဧကောတိဘဝမြတ်သောတည်ကြည်မှုသမာဓိကိုဖြစ်စေတသောအဝိတကဝိတလိမရှိသောအဝိဇာရဝိဇာရလိမရှိသောသမာဓိဇံပထမဇံသမာဓိကြောင့်ဖြစ်ပေါ်၍လာသောပိဋိဒုက္ခနေတဲ့ခြင်းပိဋိချမ်းသာခြင်းဒုက္ခရှိသောဒုတိယဇာနဒုတိယဇံသို့ဥပတံပစ္စာပြေဆုံးကရောက်စေ၍ဝိဟရတိနေထိုင်လေ၏ဒုတိယဇံကိုပြည့်စုံတဲ့ကပ်ပြီးနေထိုင်တယ်အဲဒီလိုနေထိုင်ရင်လည်းသမ္မာသမာဓိဖြစ်တယ်ဒီလိုပြောထားတယ်နော်ဒီတော့ဒီဒုတိယဇံရဲ့ဂုဏ်ငါလေးတွေကိုလည်းဝိတကဝိသရဏဥပတ္တမဝိတဝိသရတိခြုံငင်းသွားတယ်ခြုံငင်းသွားတယ်ဆိုတော့ယောဂီသူတော်ကောင်းကခုနကအာနာပါနရှုနေရင်တော့ဒီအာနာပါနပရိဘကနမိတ်ကိုပဲအာယုံယူပြီးတော့ပရမဇန်သမာဓိကိုဝတိဘော၅ဌာန်နိုင်နေအောင်တော့လက်ကျင့်ဒီပရမဇန်သမာဓိကိုမနောဒရဝဇ္ဇန်တို့ခေါ်တဲ့စိတ်ကလေးနဲ့လည်းဇိုင်းကားတွေကိုဆင်းခြင်းလွတ်ရအောင်လက်ကျင့်ဇောစိတ်တွေနဲ့လည်းဆင်းခြင်းလို့ရအောင်လေ့ကျင့်မနောဒရဝဇ္ဇနဲ့ဆင်းခြင်းတာကိုတော့အာဟုဇနဝတိဇောနဲ့ဒီဇိုင်းကားတွေကိုဆင်းခြင်းတာကိုတော့ပစ္ဆဝခဏဝတိဆိုပြီးဝတိနှစ်ခုခွဲထားဒီပရမဇန်ကိုဝင်စားခြင်းနဲ့ခြင်းဝင်စားလို့ရအောင်လေ့ကျင့်ရတယ်သမာပစ္စနဝတိထားခြင်းနဲ့အချိန်ထားလို့ရအောင်လေ့ကျင့်ထားရတယ်ဝဋ္ဌာဏဝတိတဏှာယိဒိဋ္ဌာယိတဏှာယိနှစ်နာယိဒိဋ္ဌာယိနှစ်နာယိရအောင်လေ့ကျင့်ထားရတယ်အဋ္ဌာဏဝတိ
Adilo Wadibo Nada, 90 or Legend beat it, a chinkama, deeper Santomadico, the night canlobo, near Piambi Wenzala. When that be a chinkama, youngy drogonga, the winter wizard do it, young gender needed a jig of neon here. Mimiga needed the Tomadico, Lula needed yogi drogon chit. Yenda Musa Ago, a beer while lodging needed drogon apo. The Anabana Brivaga, a few solar, a few book, no? He Brivaga, no make iron bottle, single, didn't be near the Lungan Goga, Jonja Montagu, Pini. Jandan, Jandan needed Muyataku, Pini. Tagadi Brivaga, no make over Takataka, don't that singing near Tagali, Janan, Muyataku, Pini. Taja, you win the wizard, you in Janan, a jiggle, me on here, the check. Not a good. You are not in Gendora, waiting on Ramazan Tomari, Masai me, Ubazara, Tomari, a Kailogama, Gendora. Ubazara, Tomarine, the Ramazan Tomariha, Amadan Nigan. Nigan needed Edward, Nivana Sura, Yanduna, the Ramazan Tomariha, Manika Hula, Nika de Taga, Ramazan, a picnic with me on Tira. Tagama, Trawada Obama, Dredda needed as well go coaching so you know, did not know why a big good defend me on Tira for Malula. Lugare. A big good defend me on Majida for solution, sweated as well kill Yavamla, Mayao. Eri Boza and Dame. In Yamale, Baramazan Tomadi lay a big ago, Mimiga, Biam Sinian. Sinian be a Saint Hajara, not a good, 2 years and Tomadigo. Lola down there and say that claim with you. Pelule. Baramazan Tomadi, the Dulias and Tomadiga, Bobido, need the day, Mumia de Long Bimbido, no? Baramazan Tomadigo, Alomasi, Sata. Dulias and Tomadigo, Lola down there needed Sata. The Badibaga, Name, Iron Boma, Bavana Sigiligo, Nuasa Capita. Anabana the Mafia, when it will Dobido, Masuline, Mahman. A few Gadashu need a bogo pin, a few of Dobby, Mahman. A few of you look sick and Dobby, money lying, Papilla. Oh, the log of Yoga Bobby, no? Widega, Wizara, was he, then Carosabi. Was he the Hara correct? No, at the late deco, people, la of you being needed, the Ariga, we didn't, Wizara. Soji Valadiga is second, a few sickly as Soji. And if so needed, a few so that Sagalon at that Sagalon, the low Satama, Bolai, at Nauka, you being needed, the Yaga, we didn't, Wizara. We know Wizaraga, you being Mabayandi, a few so needed Sagalonly. Mabola name Satama. And then Trabido Lamazin, Malanheim. Taja, we didn't know Wizaraga, was he then Hara? Was he called it? No, that lady, Pit on Beauty and Benny and Yadi, he looks up in Jangama, Diga, Pobia Tava. Second is over Miala, nobody. The Atlantic on Lola Miaula, yeah. You got Bioloing of Valley. Eri Abaima, the Anabana Brivaga, Namego, Dudias and Kujimbo. A few Brivaga, Name, Anabana Brivaga, Name said, the Gatai Brivaga, Name, Name by people, no? Eri Name Diego, Ramazanga, Dudias and Sadi, Guji, no, Mamabane, Tabiogin, no? A few Pula Mamana, will it well Mamanero, Mambi solution, Mother, Longan Quendi, with the Wizarago, with you need it, Longan Quenchit. With the Wizara, Beloma, Yogi, Madwanem, Dago, the DC was loaded, no? Taja, Mamma family that the Yogi music, you know, she went for much and left my butter of Quimbila. Now, when the Madi they got the similar love is looking, Mamma Ban the Sabi, Tiniva, Katava, so we deliver a thing and beer, no? Okay. We know Wizara, a big good, Jolo, Lomia, Wow. You in January at the Bogo, Senine, Paramazan Maria, Nurana, and you did and Niga de Abigo, me on Senine. Julia Zanamarigo, Lola down there and say Tavi. The Badivaga, Name, Iongo, Slambi, Sekliga, Sabi, Katala Kenya, with the Wizara, Pukagom. Bidi, Tuka, Ingagada, Jame. Any Bidi Tuka, Ingagada, Donguga, Velo Chinile. Is that Dandamada, Danas, is that the Egodi Baum? Is that the Mimia Gori, is that Dandanai? Say that the Sego Damada, Danajilin, say that the. Say that the say Egodi Baum, Yado, Digi, Hotamadigo, Pisedado, Ingayakli, no? Is that Dandamada, Danagori, is that Nandama people needed, say that they go, Chilin, say that the Soari, she needed.
Any so a lady, in Yogi Drogoni, Ya or Mumi was in Mumilum Yaula, Yava, or you must have a cutter, no? That's say that Brio, Tavana. Mimi say go choosing on so much indeed, the Fiashino yet, so much the cook. Say that infusing dancing, Jane solution, lower me, Lungan lady go Piaga, the same way the same, Honey. The Lungan lady go, Lina Vido, Sonya Jaman, so you Mimiro at Jumia Yogama. Huh? Imabiana Salusino, Berenga at Joyo. Huh? Yogi Ligale, to a dear Antoki in the room, a daytime you got Demiara, no? Okay. Say that Jillian said, so I see, now the good. Say that Egoni, say it. Miado Digimu Tomadi go fishing in so I she needed the 2 years and Tomadi, no? No. Awi daga, we deli machine, Awisara, Wizarali machine, Tomadi Zam, Padamazan Tomadi, Jam people you let up, Bidi Dukan, Hidden Bidi Chana Jen Duka Sido. The Bidi Duka Lega, ho, Padamazan Tomadi, a Kaiteka Picket. 2 years and good or the Bidi Duka Lega, Gabiro, Pani, she needed it, that's no? Toto Hovaga Pramazanunga Vidi Dukaga, Dupa to Pipi Bekera, Mane, Tavine Ega that Nina Pioni, no? Even Dunia Zangula, Dunia Zanes in the Vidi Duka, Vidi Dukajino, Madubu Melo, Ega that Nia, Johnny Nale, no? Tomadiza, Padamazan Tomadi, John Piboy, Lado, Vidi Dukan, Vidi Chana Dukachi, Dunia Zana, Dunia Zango, Uba, Dambizabi, Zonga, Yosu, we had it in time. In it, Josa Meso, Dana Roma, Digis and Lady Jillo, Yahin Debula, Yahin Badide, Kishini, no? Macondivo, okay. Piniasa, we daga Ubanka Gosa, we had it, Dosa, Nambazano, Tukensa, Kayena, Badita, Wededi, Yandaria, Asekandi, Ubaka Godadi, Maduka, we had that Yanzana, Ubadamisa, we had it, that yes, and Job, no? Vidia Bidi go Viraga says so change up Lago. Bidi go let says of Dore. Bidi go let says of Desero. Let's do that the government, note that the cook Germany Dula. Tale says of Desero, who has says of Desero, Diva Mishula. She. Vale who are this Ragara, Uja Wizaragoda says of him, ho. Bidi go let the young says of Lavi, Buffalo. I own the cook moment, hit them who they are going lying. Buffalo. Raga Yandu had really nickel the check. Not the checker, the iron woman, let them who they are gone near Sidadiga, Slow Shamla Ninula, Slow Shamu kit, no? Slow Shamu the Muvedas. Neither Mutamadi, Swat Angle, Lola down that needed Yogi Durago up that has Lusha needed for Walita could finish, no? Sidadiga do it. Le Bugonema, Lady Toduleta Bugonga, the slow look hit the low. Needed the volley to cook Barney, no? Neither whom Yaujuade the volley, Barney. Taja Bidi go let Duga, neither Mutamadi go Lola down that needed Yoki Droganga, and Dibidi Hale. They be many nebu, so be Bidi a bigo, Yoin Jana needed a bigo, me of Gia. Jimmy that Chingajaroma, follow that. Bidia mini go Viraga, says so change out Lee. Ubaka goes a little to the Pive Lagao. Tandosa the CDP, Lagam, Damazanosa, Senata, Nabina CDP, Laga. We had ready Nathan E. Bidigo says of Vida, Duga, Ubekanga, Nada, Bambazana, Enga, Donjan, Bizobi, Nathan, Ubekanga, Lily Shure, no? Ubekanga, Lily Shure Raga, Diniama, Gayuma Saitago, Joluino, Mahofu, no? Tadra Mizada, Saturday, Swan in Lyrica, Diniama Siran Teller. I only bonnet. They be dead your mimo needed, and now Dati Sade, Dati Mana Sade, Gilida Mapion, don't so needed Tina Mida Sade, Gilida Mapion, single a lot tanning, Swan in Live, no? The Iron Woman single a lot tanning, Swan Ali, Dago Ubakaga, no? But that, the legal they are gone in it, Namazana. Anabana Shule, Anabana, Brivaga, Namate, a few sugar in it, a few birdie vaga, Namabo. Jillian Dova needed, did not make up go Panchabi did, he think come. That is Namazin Yanshin Tai. Now, Dukan Sa, Gaiga Duka, Duka, Nabago Leve, Gainar,
နာမကာယဖြင့်ပရိသဝေဒိဋ္ဌိခံစား၍နေပေ၏ဒီချိန်ခါမှလည်းဒုက္ခချမ်းသာဒုက္ခလည်းရှိတော့နေသေးတယ်နော်အဲ့ဒီချမ်းသာဒုက္ခကိုစေတသိကဒုက္ခလားကာယကဒုက္ခလားလို့မေးရင်တော့ကာယကဒုက္ခစေတသိကဒုက္ခနှစ်ခုလုံးပဲအဲ့ဒီဒုက္ခနှစ်ခုကိုနာမကာယလေးဖြင့်ခံစားနေတယ်ဘယ်လိုလဲလို့မေးရင်တော့ခုနကဇာယင်္ဂါတွေကပီတိပြုတ်သွားပြီပီတိပြုတ်တယ်ဆိုတာကခုနကယောဂီသူတော်ကောင်းကပီတိဒုက္ခဧကဂရခေါ်တဲ့ဇာယင်္ဂါ၃ပါးနဲ့ပြည့်စုံနေတဲ့ဒုတိယဇန်သမာဓိကိုဝတိဘော၅ဓာတ်နိုင်နေအောင်ထပ်ပြီးတော့လေ့ကျင့်ရတယ်လေ့ကျင့်ပြီးတဲ့အချိန်ကမှထိုယောဂီသူတော်ကောင်းကဒီဒုတိယဇန်သမာဓိကိုတဏှာကြီးခန့်လောက်ခိုင်ကန့်အောင်ပြန်ပြီးတော့ဝင်စားရတယ်ဝင်စားပြီးတဲ့အချိန်ကကြတော့မှဒီဒုတိယဇန်သမာဓိရဲ့ဇာယင်္ဂါတွေထဲမှာအကျုံးဝင်နေတဲ့ဒီပီတိရဲ့ဆက်စုပ်ရွံ့ရှာဖွယ်သဘောကိုခုနကမြင်အောင်ကြည့်ရတယ်ယုံရင်ကြမ်းတဲ့သဘောလှုပ်ရှားနေတဲ့သဘောဒီသဘောလေးကိုမြင်အောင်ကြည့်ပြီးတဲ့အခါဒီပီတိကိုအလိုမရှိတဲ့စိတ်ထားဒုက္ခဧကဂရခေါ်တဲ့ဇာယင်္ဂါနှစ်ပါးနဲ့ပြည့်စုံနေတဲ့တတိယဇန်ကိုလိုလားတောင့်တတဲ့စိတ်ထားနဲ့ရှုရမယ်နောက်တစ်ခုဒီပီတိဟာလည်းလှုပ်ရှားမှုတစ်မျိုးဖြစ်တယ်လို့ဒီပီတိဒီပရမဇန်သမာဓိနဲ့ယန္တုနဲ့နေတယ်အချိန်မရွေးဒီဒုတိယဇန်ဒီပရမဇန်သမာဓိဘက်သို့လျှော့ပြီးကျသွားနိုင်တယ်ဒါကြောင့်တတိယဇန်သမာဓိလောက်လည်းမညီတဲ့ဘူးဆိုပြီးတော့ဒီပီတိရဲ့အပြစ်တနည်းအားဖြင့်ဒုတိယဇန်ရဲ့အပြစ်ကိုမြင်အောင်ကြည့်ပြီးတော့မှဒီပရိပါကနမိတ်အာယုန်၌ဘာဝနာစိတ်ကိုညှောစွာကပ်ပြီးထားလိုက်ရင်ပီတိပြုတ်ခြင်းနဲ့စိတ်ဓာတ်နဲ့ထားလိုက်တဲ့အတွက်မကြာမီဘာဝနာရဲ့စွမ်းအားကြောင့်ပီတိပြုတ်သွားမယ်ဒုက္ခနဲ့ဧကဂရဆိုင်ကနှစ်ပါးကျမ်းမယ်ရှေ့တုန်းကတော့ပီတိရဲ့ဒုက္ခရဲ့ဧကဂရသုံးခုရှိတော့ပီတိရဲ့အဟုန်ကလည်းရှိတယ်ဒုက္ခရဲ့အဟုန်လည်းရှိတယ်အဲဒီလိုအဟုန်နှစ်ခုပြိုင်နေတဲ့အတွက်ဒုက္ခရဲ့ချမ်းသာမှုသည်သိပ်ပြီးအလွန်ကြီးမထင်ရှားဘူးဒီကြတော့ပီတိကလုံးလုံးပြုတ်ပြီးတော့ဒုက္ခကတစ်ဖက်တာဖြစ်လာဒီကြတော့ဒုက္ခကသိပ်ပြီးချမ်းသာတယ်ဒါကြောင့်ဒုက္ခသာကာယေနပရိတဝေဒေတိချမ်းသာတဲ့ဒုက္ခဘာဒုက္ခလဲလို့မေးတော့ကာယကဒုက္ခစေတသိကဒုက္ခနှစ်မျိုးလုံးဖွင့်ထားတယ်ထိုချိန်ခါမှာယောဂီသူတော်ကောင်းကဒီဒုက္ခဧကဂရခေါ်တဲ့ဇာယင်္ဂါနှစ်ပါးနဲ့ရှင်နေတဲ့ဒုတိယဇန်တတိယဇန်သမာဓိစိတ်ကြောင့်ဖြစ်ပေါ်သွားတဲ့စိရိစယုတ်တွေရှိတယ်အဲ့ဒီစိရိစယုတ်တွေကပဏိတမွန်မြတ်တဲ့စိရိစယုတ်တွေဖြစ်ပါတယ်ထိုမွန်မြတ်တဲ့စိရိစယုတ်တွေကဒီကုံလုံးပြန့်နှံ့သွားတဲ့အချိန်ခါမှာချမ်းသာနေတဲ့ဓာတ်ငွေသည်နံလောကနဲ့မကပဲယုံလောကအထိကုသပြီးပြန့်နှံ့သွားတယ်ချမ်းသာဒုက္ခဒီစိရိစယုတ်တွေမှာပါနေတဲ့ပထဝီဓာတ်ပေါ့တနည်းအားဖြင့်ပထဝီဓာတ်တို့တေဇောဓာတ်တို့ဝါယောဓာတ်တို့ရှိတယ်ဖုဒ္ဓဘယုတ်တွေထိုဖုဒ္ဓဘယုတ်တွေကဒီကိုယ်လုံးမှာရှိနေတဲ့ကာယအကြည်ဓာတ်တွေကာယတတကကလတ်ဥဆောင်နေတဲ့ကာယအကြည်ဓာတ်တွေရှိပါတယ်နော်ကာယတတကကလတ်တွေထဲမှာပါနေတဲ့ကာယအကြည်ဓာတ်တွေအဲ့ဒီကာယအကြည်ဓာတ်တွေကိုတော့ပြီးတွေ့ထိတဲ့အခါရက်ခတ်တဲ့အခါဒီဘက်ကမွန်မြတ်တဲ့စိရိစယုတ်တွေထဲမှာပါနေတဲ့ပထဝီဓာတ်တေဇောဓာတ်ဝါယောဓာတ်တို့ကကာယအကြည်ဓာတ်ကိုတော့ပြီးရိုက်ခတ်လိုက်တော့အဲ့ဒီမှာကာယကဒုက္ခချမ်းသာတဲ့ဒုက္ခတစ်မျိုးလဲပေါ်တယ်စေတသိကဒုက္ခတွေကလည်းဖြစ်နေတယ်ကာယကဒုက္ခစေတသိကဒုက္ခနှစ်မျိုးလုံးဒီတစ်ကုံလုံးအနှံ့ပြဖြစ်နေတယ်တနည်းအားဖြင့်ပြောရင်တော့ကာယအကြည်ဓာတ်ရှိတဲ့နေရာတွေမှာကာယဒုက္ခကာယကဒုက္ခဖြစ်တယ်ပေါ့စေတသိကဒုက္ခကတော့ခုနကအာနာပါနဆိုရင်လည်းအာနာပါနပရိပါကနမိတ်အဖြူကတိုင်းဆိုရင်လည်းအဖြူကတိုင်းပရိပါကနမိတ်ကိုအာယုံယူပြီးဖြစ်ပေါ်နေတဲ့အချိန်ခါလေးမှာစေတသိကဒုက္ခတွေဖြစ်တယ်နော်အဲ့ဒီဒုက္ခဝေဒနာနှစ်မျိုးကိုဒီအချိန်ခါမှာယောဂီသူတော်ကောင်းကခံစားနေပြီဒုက္ခကရှည်တန်းတက်လာနော်ကဲနောက်တစ်ခုဒုက္ခေသဒုက္ခဝေဒနာကာယကဒုက္ခစေတသိကဒုက္ခကိုလည်းပဲကာယနာနာမကာယဖြင့်ပရိတံဝေဒိဋ္ဌိခံစား၍နေ၏ယံအကျင့်တတိယဇန်ဟူသောအကြောင်းကြောင့်တန်ထွန်တတိယဇန်နှင့်ပြည့်စုံတဲ့တတိယဇန်နှင့်ပြည့်စုံ၍နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုဣရိယဖျားစာရှိသောဣရိယသူတော်ကောင်းတို့သည်ဥပ္ပခကောတတိယဇန်ချမ်းသာကိုပင်လစ်လျရှုနိုင်ပေသူတတိမာတတိရှိပေသူဒုက္ခဝိဟာရိတိချမ်းသာစွာနေလေရှိပေသူဟု၍အစိန်ခန္တီချိမစကားပြောကြကြကုန်၏တန်တတိယဇန်နဲ့ထိုတတိယဇန်ကိုဥပတံပြစ္ဆာပြည့်စုံကရောက်စေ၍ဝိဟရတိနေထိုင်ပေ၏ဘုရားစားကြည့်တဲ့အရိယသူတော်ကောင်းတွေကဒီတတိယဇန်နှင့်ပြည့်စုံနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုဥပ္ပခကတတိမာဒုက္ခဝိဟာရိဆိုပြီးအင်္ဂါ၃ခုသတ်မှတ်ပြီးချီးမွမ်းတော်မူတယ်ဥပ္ပခကဒီတတိယဇန်ချမ်းသာကိုပဲသူကလစ်လျရှုထားထိုင်တယ်
တတိမှာမိမိရှုမှသုံးသပ်နေတဲ့ပฏิภาကနမိတ်အာယုံပေါ်၌စိတ်ကခိုင်မြဲနေတယ်ကြောင်းဖြာကြီးတစ်ခုကိုရေထဲချထားလိုက်ရေအောက်ခြေမြေကြီးမှာတွားပြီးတော့ညင်ဝစွာကပ်ပြီးတည်နေသလိုဒီတတိလေးကမိမိရှုမှသုံးသပ်နေတဲ့ပฏิภาကနမိတ်အာယုံပေါ်၌ကပ်ပြီးညင်ဝစွာတွားပြီးတည်နေတယ်နော်တည်နေအောင်ဒီစိတ်အစဉ်တွေကပ်ပြီးတည်နေအောင်ဒီတတိကပြုပြင်ပေးနေတယ်တတိကလည်းသိအားကောင်းတဲ့ဒုက္ခဝိဟာရီအဲ့ဒီလိုဥပ္ပခကတတိဒီအင်္ဂါနှစ်ချက်ပြည့်စုံနေတဲ့အချိန်ခါမှာဒီပုဂ္ဂိုလ်တဏ္ဍာမှာဆင်းရဲမလားချမ်းသာမလားလို့မေးတော့သူနေရတာကလည်းဒုက္ခဝိဟာရီချမ်းချမ်းသာသာနဲ့ပဲနေနေရပြီအဲ့ဒီလိုဘုရားစားကြည့်တဲ့အရိယာသတော်ကောင်းတွေကဒီတတိယဇန်နေပြည့်စုံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုတတိယဇန်ချမ်းသာကိုယ်ပင်လိလျှရှုနိုင်တဲ့ဥပ္ပခကပုဂ္ဂိုလ်တတိနဲ့ပြည့်စုံနေတဲ့တတိမပုဂ္ဂိုလ်ချမ်းချမ်းသာသာနေလိမ့်ရှိတဲ့ဒုက္ခဝိဟာရီပုဂ္ဂိုလ်ဆိုပြီးတော့ဘုရားဆရာကြီးတဲ့ရသတော်ကောင်းတွေကနော်ဂုံဖို့သုံးခုဖြင့်ရှင်းမှန်းပြီးထားတဲ့ဒီတတိယဇန်နဲ့ပြည့်စုံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နော်အဲ့ဒီတတိယဇန်ကိုပြည့်စုံကရောက်ပြီးတော့နေထိုင်နေအဲ့ဒီလိုနေထိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တန်တမ်းမှလည်းဘာမဲ့ခင်ပြည့်စုံနေလဲသမ္မာသမာဓိမဲ့ခင်ဖြစ်နေပြီလို့ဒီလိုဘုရားပြောတယ်နော်ကဲနောက်တစ်ခုဒုက္ခတာသဗ္ဗနာဒုက္ခတာသဗ္ဗနာပုဗ္ဗေဝသောမနတဒေါမနတနာအထင်္ဂမအဒုက္ခမဒုက္ခဥပ္ပခတတိပါရိသောတိသရုဒ္ဓဇာနာဥပတံပိစ္ဆဝိဟရတိအယံဟောစတိဘိခဝေသမ္မာသမာဓိဣဒံဟောစတိဘိခဝေဒုက္ခនិရောဓဂာမိတိပရိပဒအရိယသစ္ဆံဆိုဘုရားဒီကုန်းချုပ်ထားဘာပြောလဲဒုက္ခတာသကာယိကဒုက္ခကိုလိပဟာနာပဲခြင်းကြောင့်ဒုက္ခတာသကာယိကဒုက္ခကိုလိပါဏပဲခြင်းကြောင့်ပုဂ္ဂေဝရှင်း၌သာလျင်ပုဂ္ဂေဝသရုဒ္ဓဇံတို့မဆိုင်မီဥပ္ပဇာရသမာဓိအခိုင်၌ပင်လျင်သောမနတဒေါမနတနံသောမနတဝေဒနာဟုခေါ်ဆိုအပ်တဲ့သတိကဒုက္ခဒေါမနတဝေဒနာဟုခေါ်ဆိုအပ်တဲ့သတိကဒုက္ခတို့အထင်ကမှာခြုံငင်း၍သွားခြင်းကြောင့်အဒုက္ခမဒုက္ခဒုက္ခလီမရှိဒုက္ခလီမရှိသောဥပ္ပခတတိပါရိသုတ်တိဥပ္ပခတိဖြစ်စေအပ်သောတတိစင်ကြယ်ခြင်းရှိသောသရုဒ္ဓံဇာနဲ့သရုဒ္ဓဇံကိုဥပဒံပိစာပြည့်စုံကရောက်စေ၍ဝိဟရတိနေထိုင်ပေ၏သရုဒ္ဓဇံသရုဒ္ဓဇံရဲ့ဂုဏ်အင်္ဂါလေးကိုဘုရားရှင်ကကြီးမှန်းထားတယ်ဒုက္ခပါဏဒုက္ခကိုလည်းပယ်ပြီးပြီဒုက္ခကိုလည်းပယ်ပြီးပြီဆိုတော့ကာယိကဒုက္ခနဲ့ကာယိကဒုက္ခတွေကိုပယ်ထားပြီးဖြစ်တယ်ကာယိကဒုက္ခတွေကတော့ဟိုးဒါကတော့ခတ်စောစောပိုင်းလောက်တည်းကပယ်ထားတာလေးလည်းရှိပါတယ်နော်နောက်စေတသိက်ကဒုက္ခနဲ့စေတသိက်ကဒုက္ခသောမနတနဲ့ဒေါမနတအဲ့ဒီတရားတွေကတော့ဦးဇင်းတို့သရုဒ္ဓဇံမဆိုင်ဖြင့်ဥပ္ပဇာရသမာဓိအခိတ်လောက်တည်းကအလုံးပယ်ထားပြီးဖြစ်တယ်လို့ဒီလိုသတ်မှတ်ချက်ရှိနော်ဒီတော့ကာယိကဒုက္ခစေတသိကဒုက္ခလည်းမရှိဘူးကာယိကဒုက္ခစေတသိကဒုက္ခတွေလည်းမရှိတော့ဘူးအဲ့ဒီမရှိတဲ့ခြုံငိမ့်သွားတယ်ဆိုတာကတော့ဥပ္ပဇာရသမာဓိသရုဒ္ဓဇံမဆိုင်ဖြင့်ဥပ္ပဇာရသမာဓိအခိတ်မှာခြုံငိမ့်သွားတယ်ခြုံငိမ့်သွားတဲ့အချိန်ခါကျတော့သူကဝေဒနာကအဒုက္ခမဒုက္ခဒုက္ခလည်းမဟုတ်ဒုက္ခလည်းမဟုတ်တဲ့ဥပ္ပခါကြောင့်ဖြစ်နေတဲ့နော်ဥပ္ပခါတိဖြစ်စေအပ်တဲ့တတိယစင်ကြယ်ခြင်းရှိနေတဲ့သတုဒ္ဓဇန်သမာဓိကိုပြည့်ပြည့်စုံစုံနဲ့ကြောက်ရောက်ပြီးနေထိုင်တယ်လို့ဒီလိုသတ်မှတ်ပေးထားတယ်အဲ့တော့ဒီမှာခုနကအာနာပါနသမားဆိုရင်လည်းအာနာပါနပြိဘာကနမိတ်ကိုပဲခုနကတတိယဇန်သမာဓိမှာဝတိဘော9ဓာတ်နည်းနည်းအောင်ပြန်ပြီးတော့လေ့ကျင့်ရတယ်အဲ့ဒီလိုလေ့ကျင့်ကအောင်မြင်ပြီးအဖြူကတိုင်းဆိုလို့ရှိရင်လည်းအဖြူကတိုင်းပြိဘာကနမိတ်ကိုအာရုံယူပြီးတော့တတိယဇန်သမာဓိဆက်အောင်ရှုပွားပြီးတဲ့ယောဂီသူတော်ကောင်းကဒီတတိယဇန်သမာဓိကိုဝတိဘော9ဓာတ်နည်းနည်းအောင်ပြန်ပြီးတော့လေ့ကျင့်ရပါတယ်အဲ့ဒီလေ့ကျင့်ကနေကအောင်မြင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ထိုယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ကဘာလုပ်ရမလဲတတိယဇန်ရဲ့အပြစ်ကိုမြင်အောင်ရှင်းကြရတယ်သရုဒ္ဓဇန်ရဲ့နှစ်သက်ဖွယ်မြန်လို့ဖွယ်ကိုယ်င်္ဂါလေးတွေကိုလှမ်းပြီးရှင်းပေးရတယ်ဒီတတိယဇန်ကဒုတိယဇန်ယန္တုနဲ့နိကတ်အချိန်မရွေးဒီတတိယဇန်ဒီဒုတိယဇန်ဘက်သို့လျှော့ပြီးကျသွားနိုင်တယ်နောက်တစ်ခုဒုက္ခချမ်းသာနေပြီဆိုရင်စိတ်ဓာတ်ကနည်းနည်းတော့လှုပ်ရှားနေသေးဥပ္ပခါလို့သူကငြိမ့်သက်တဲ့စွမ်းအားမရှိဘူးဒါကြောင့်ပိုပြီးငြိမ့်သက်တဲ့တမာတိကိုလိုလားတောင်းတနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အဖို့ဥပ္ပခါဧကဂရခေါ်တဲ့ဇိုင်းကနှစ်ပါးနဲ့ပြည့်စုံနေတဲ့သရုဒ္ဓဇာသမာဓိကပိုပြီးငြိမ့်သက်တယ်ပိုပြီးမွန်မြတ်တယ်လို့တတိယဇန်ကိုအလိုမရှိတဲ့စိတ်ထားသရုဒ္ဓဇာသမာဓိကိုလိုလားတောင်းတနေတဲ့စိတ်ထားဖြင့်ဒီပရိဘာကနမိတ်အာယုံကိုဘာဝနာစိတ်ကကပ်ပြီးထားလိုက်ရင်
Wadi Bangada and Galan or legend have been finished and Majavi took up Pyogam. Ubeka Igagra got it, saying at Nabago, Saiko. No? Ari Ubeka Igagra got it, saying at Nabal Saiki solution, Yogi Drogo, Apo Adiga, Majoga of Pale, and then Mashu Jimmy. Resruda Zamachi, Ruda Manamiadi, Agono, and then Mashu. The judge is a yogi within a packnet of Gomigi, Benero, to be the Ubeka Igagra Yoga, accountable. And then she look Benele, the only she look on. This she look on. Hanjavi. Majoga, have no? And then Shuniva did a solution. She looked the Goni did a solution, so that the Madi said that. Messiah, no? Ari Srodas and the Madi Silo, and then Mashuva Niame symbol. Hindu Wadago Abire and in a Jura Pompa, Druya Dama Chagara, Logama, Rawari at the Dango, at the Suran and Dama Tare. And that you have Benajin gave you solution and Hidra, they may ball it, Drosulu and Hibo. Ari Nia, as we know, Srodas and the Madigo, a Jimyaza was that name in Bogori, a Dashi limited, no? So the Tangai and Juba, Tagaluye, Mahombo. Okay. Ari Srodas and the Madina, giving some need time 9 Bogo, flashing up, below Bogo, call it. Mamma the Madi, so they're making a bit only a Pogo, Dilota much a paytas, no? A young city Beko, Damadamadi, Beko, Dayando. A young E. Damadigo, Damadamadi, who also the Coso Abbey. Mago Damadamadi, Cosole. Patama Zantamadi, Judia Zantamadi, Dadia Zantamadi, Sruda Zantamadi, Didamadi, Damadamadi, Mafia Cosore, Dilopiaga, Dija, Shinta. So the Dishin in Jagar, Uzeno. Nenelin Tap Yoga, Luali, Tene. Meze Divaga Nilo and Comare. Nida the Nibrana Nilo, Nilo let don't hang, no? Nida the Nilo let don't hang bare. Meze Divaga Nisrangara. Muiragongo Kalagani can be Myogale, the low Nomadi, Doma Side and Nega. A legon fide, Ruba Wazra, Domadi, Myogale, a Sapide, a Tote Yoni, Ubasra, Domadi, Amia, Gamawatra, Domadi. And some fide, Aruba, Wazra, Domadi, Didomadi, let them be you are Vare, and you don't need go. Mese Divaga Nilo, Covare. The knee Avina Vanaga, Nida than a Nibo, Domadi, Damugo, Corello, Nyumbia, and the hall. The knee of Ogata, needed that knee. A gold on the Madi go Yazin and Yoja Pita. We bought an eye a Chibaraga fit at the Madi de Dama, Tisrodas and the Madi Garo. A gold on the Madi de Cook Chipai. A gold on the Madi de Cook Pillow, let the gown at the Madi de Cook of Yazin, you know, Dilo Dama before Dilo you can buy it, no? Hello, people. Within a Soloranga, Dinihama, the Madi de Cook. Megan Shibane, Sony Jene, Yogi, Duragondi, Turayam, Suragoro, Lecambo, to Abare. Tiro Diniama Ubazara, Domadigo, Aruba, Watra, Domadigo, you are Metra, Belu Janga, and Tautashi, Lelo, May, and Udino, Widodim, Etagramia, no? Tudia de Zamena, Niana Senema, Seda, Widodinama, Da Uba, Zara, and Tadama Badio, so Vidilo Penta. Seda Widodi, Sura, Ubazara, Domadini, the Goa, Domaba, Shibago, Kosovo, Dilo, Dija, Shinta. Seda Widodi, Rane, Widodi, Konaba, Jensen, Yabjoin, Seda Widodi. Megan Shiba, Jensen, Yabjoro, Nama Domadi, a Duruve, so the long query, a dive, a Duruve pit. Tila Widodi, Pibi, Bogoga, Seda Widodi, Pion, Dudia, the same, Josaya. Airo, Dama Waza Dama Gamada, Dama Aziwa, Megan Bagani, let me join. Dama Waza Dama Gamada, Dama Aziwa Kore, Dila Megin in a Bizon in a Dragoni, Dama Wayama, Dama Dadi, Dama Damadilo Kosoa, Damadi Megin in a Bizon, to send a bee, Josaya, Tito Bobe, a Durube. Tito Dedi Widow Digan is Savida, and Taban Widow Digaro, Pina Jens, Pina Dicarema, John Wendwari. Taja, Megan Shibasran, Widow Konabasra, Jens and Jiniga. A Durube, no? A Durubian address. Dila without the Pima, Seda without the Pima, Josiah. Seda without the Pima. Dedi without the Sada, a Taban without the Sakani, or Bison, Josiah Vare. And he did without the Sada, a Taban without the Sakani Gado.
ဘေညာသိက္ခာဘေညာကျင့်စဉ်စခန်းထဲမှာအလုံးအကျုံးဝင်သွားတယ်ဒါကြောင့်နာမည်ကွဲတော်လေတရားကိုပရမတ္ထအတ္တလုပ်ငန်းခွင်ခြင်းကတော့အတူတူပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မဂ္ဂင်7ပါးစုံညီမှနိဗ္ဗာန်ကိုရမယ်လို့လက်ခံနိုင်ခဲ့မယ်ဆိုရင်တော့သမာဓိထူထောင်ရမလားမထူထောင်ရဘူးလားထူထောင်ရတော့မယ်သမာဓိထူထောင်မှမဂ္ဂင်7ပါးပြည့်မယ်ထိုသမာဓိဒီဥပ္ပစရသမာဓိဖြစ်ခြင်းလည်းဖြစ်ပါစေသို့မဟုတ်အပ္ပနာသမာဓိခေါ်တဲ့သမာဘ7ပါးက7ပါးလုံးတော်၎င်းတစ်ပါးပါးတော်၎င်းဖြစ်ခြင်းဖြစ်ပါစေသမာဓိတစ်ခုခုကိုတော့ထူထောင်ရမယ်ထူထောင်မှလည်းမဂ္ဂင်7ပါးစုံညီမယ်မဂ္ဂင်7ပါးစုံညီပါမှလည်းမဖြစ်မလဲသစ္စာ4ပါးစုံညီသွားမယ်နော်သစ္စာ4ပါးစုံညီအောင်သိပါမှယောဂီသူတော်ကောင်းအဖို့ဘာဖြစ်မလဲတန္တရာဝဆင်းဒုက္ခကုန်နိုင်မယ်မဉ္ဇဉ်ဘုံညာနိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြုနိုင်မယ်သစ္စာ4ပါးထဲမှာလောကီသစ္စာ4ပါးကိုပထမသိအောင်ကြိုးစားအထောက်အပါတယ်လောကုတ္တရာသစ္စာ4ပါးမျက်မှောက်ပြုနိုင်ရေးအတွက်ပထမလောကီသစ္စာတွေကိုသိအောင်ကြိုးစားအထောက်ရတယ်ခொနကယုတ်တိဒုက္ခသစ္စာသမုဒယသစ္စာအမိယနေတဲ့ယုံနာကြောင့်သင်္ခါရတရားတွေရဲ့အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တအချင်းအရာတွေကိုသိတာကပထမဖြစ်ဖြစ်နောက်ဆုံးတော့အပြည့်နေတဲ့ကိုယ်တော်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ခဏိကနိရောဓသမာဓိခဏိကနိရောဓသစ္စာစိုက်သွားပြီခဏိကနိရောဓဆိုတာကတော့ဘင်္ဂညာကနေစပြီးအထက်ဘက်ဝိပဿနာဉာဏ်တွေကကိလေသာတွေကိုပယ်တတ်တဲ့နေရာမှာစွမ်းအားတွေထက်တယ်ဒီငါအပြင်ကိလေသာတွေကိုပယ်တတ်လို့သူ့ကိုခဏိကနိရောဓခယနိရောဓဒီလိုလဲသုံးတယ်လောကီနိရောဓသစ္စာတစ်မျိုးပဲအဲ့ဒီနိရောဓသဘောကိုဆက်အောင်ရှုနေတဲ့ဝိပဿနာဉာဏ်သမ္မာဒိဋ္ဌိဥဆောင်နေတဲ့သမ္မာဒိဋ္ဌိသမ္မာသင်္ကပ္ပသမ္မာဝါယာမသမ္မာတတိသမ္မာသမာဓိခေါ်တဲ့မဂ္ဂင်တရားကုံ၅ပါးကမဂ္ဂသစ္စာလောကီမဂ္ဂသစ္စာပဲဝိပဿနာဘာဝနာကမ္မထံစီးပြနေတဲ့ယောဂီသူတော်ကောင်းကဒီလောကီမဂ္ဂသစ္စာကိုပွားများအထောက်ရတယ်။ဘာအတွက်ဥဒိချက်နဲ့ပွားများအထောက်ရတယ်လို့မေးရင်လောကုတ္တရာနိဗ္ဗာန်တေတုံလောကုတ္တရာမဂ္ဂသစ္စာတရားပေါ်လာရေးအတွက်အထောက်ရတယ်။လောကုတ္တရာမဂ္ဂသစ္စာကဘာဝနာတစ်ချက်ပဲဖြစ်တယ်။စိတ်တခဏတစ်ခုပဲဖြစ်တယ်။ပွားလို့မရဘူး။ပွားများရမှာကလောကုတ္တရာမဂ္ဂသစ္စာရရှိရေးအတွက်လောကီမဂ္ဂသစ္စာကိုသာပွားများမှာဖြစ်တယ်နော်ဒါကြောင့်ဦးဇင်းတို့မဂ္ဂင်7ပါးစုံညီမှဒါလျင်မဖြစ်မလဲသစ္စာ4ပါးစုံညီမယ်ကဲကောင်းပြီခဏကဝိသခာနဲ့ဓမ္မဒိနာတို့ပြန်ပြီးဆက်လိုက်ကြအောင်ဓမ္မဒိနာထေရီမကိုဝိသခာတရားကာကြီးကသစ္စာ4ပါးအကြောင်းမေးတယ်နော်အဲဒီသစ္စာ4ပါးထဲမှာဘာလဲနံပါတ်1ကသက္ကာယနံပါတ်2ကသက္ကာယသမုဒိယနံပါတ်3ကသက္ကာယနိရောဓနံပါတ်4ကသက္ကာယနိရောဓဂာမိနိပရိပဒခေါ်တဲ့သက္ကာယ6ရနိဗ္ဗာန်တို့ရောက်ကြောင်းကျင့်စဉ်မဂ္ဂသစ္စာတရားကိုမေးလိုက်အဲဒီလိုမေးလိုက်တဲ့အချိန်ခါကျတော့ဒီမေးခွန်းတွေကိုဓမ္မဒိဏထေရီမကနေပြီးတော့အတိဖြေဆိုပေးပါတယ်နော်ဖြေဆိုပေးပေမဲ့လို့ဝိသခတရားကာကြီးဘက်ကစဉ်းစားတတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သူကအနာဂတ်သူတော်ကောင်းဖြစ်နေပြီနော်စဉ်းစားတယ်ဘယ်လိုစဉ်းစားလဲဣဒံဘာနာသတုသစ္စာဗျာကရဏံသုတ္တဝဝိသခောထေရိယအပိရတဘာဝအညာတိဒီသစ္စာ4ပါးနဲ့စက်တဲ့အဖြေတွေကိုကြားလိုက်ရတော့သာသနာတော်မှာတော့ဒီထေရီမပျော်မွေ့နေပြီဆိုတော့ဘောပေါက်ဒါပေမဲ့လို့ယောဟိဗုဒ္ဓသာသနေအန္တိတောဟောတိအနပိရတောသောအယံပုစိတပညာပုစိတပညာသန္တာသေနဧကေကပလိတံကနံတောဝိယသိနေရပါဒတောဝလုကဥဒ္ဒရံတောဝိယဝိသိစေတုံနတကောတိအဲ့ဒါကတော့ဘုသူစောင်းနေတော့မသိဘူးနော်ကဲဖတ်ပြမယ်ယောအကျဉ်သူတိကဗုဒ္ဓသာသနာဘုရားရှင်ရဲ့သာသနာတော်များအတွင်း၌ဥက္ကန္တိတော်ညီငွေရဲ့နေသည်ဟောတိဖိအနဗိရတော်မပြောမွေ့ပြီနှစ်ဖန်တော့ထွက်မယ်တစ်ဖက်ကတော့ထွက်တော့မပြောဘူးပြင်းတယ်မနေနိုင်ဘူးဟောဖြစ်ကုန်ပြီအဲ့ဒီလိုညီငွေတဲ့သာသနာတော်မှာမပြောမွေ့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ညီငွေနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှန်ခဲ့မယ်ဆိုရင်ဘာဖြစ်မလဲသောထုသူတိအေယောဤသောပုစ္ဆိတပညာမေးတိုင်းတဲ့ပြဿနာကိုသန္တာသေနာမွေးညပြဧကေကံပလိတံဖြူနေတဲ့သံပင်တစ်ခုကိုကနန္တောဝိယညှပ်ယူပြီးတကဲ့သို့သိနေရပါဒတော်မြင့်မို့တောင်းချေမှဝါလုကံတေကိုဥဒ္ဒရံတော်ဝိယထုတ်ဆောင်၍ယူရပြီးတကဲ့သို့ဝိသေစေတုံဖြေဆိုခြင်းကအနတ္တကောတိမစွမ်းနိုင်ပေသာသနာတော်မှာမပြောမိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှန်ခဲ့မယ်ဆိုရင်ညင်းငွေနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှန်ခဲ့မယ်ဆိုရင်ဒီသစ္စာ4ပါးနဲ့စတဲ့မိတဲ့နဲ့ပြဿနာတွေကိုသံမင်ဖြူလေးတစ်ခုကိုမင်းညာကလေးနဲ့နှုတ်ပြီးပြလိုက်သလို
Mimo down ching and the Delon Togalagalo, she's urging her Beluma, Maswahemu. No? Yanama Bana Imani Sadari, Desani, Tabimelo, Piohim Pelukilamne. Yanama Bana Imani Sadari, Desani, Loges, Anima, Duria, Wia. Buddha, Dadane, Bagabagadani, Brida, Mizegadobi, Bagawabi, Mahaterabi, Desani, Bagadindi. Yadam Pana Ajango Soyado, Yadama Aji Ajang Jok, Imani Sadari, Desani, it is a liver to Diga, Logi Logane, Sani Maduria, Wia, Lani, Nido Geto. Buddha, Dadani, Buddha, Yasodan, Romya, Adrena, Bagadani, Tinsha, Nija, Bago E. This a liver, Dana Roma, Nilo Lalo, Tinsha needed, Yari. No? Brida Mizi, Brida Ale, Night Gado, Yoshi Gadishido, Brida Mizi, Brida Aledo, Gado, Sayodo, Mugadishido, Pagawabi, Masovia, the Ilagom, Hati Rabi, Mahati Jido, the Ilago. This is Newa, this a liver, the Adogo, Dale, Bagadin, the Tinsha, Biada, Hojaro, Muja, Lego E. Brida Ale, Yaula, Solution, Piashing, Ale, this a liver, and said the Diazaga Hot. Mahati Jidiga let this Aliban and said that Yazagabe Horomuja, no? Beku Dangobi, Beku Dangobi, Babizida, Divadado, Bataya, Gula, Bode Sadarina, Magi, Sadari, Riadizani, Dibina, Ogana, Bedi, Beku Dangobi, Handanga Leve, Handanga Leve, Babizida, Divadado, Siam Burenima, Bataya, Saye, Gula, Bode, Amyogonda, Amyogonda Mido. Sadari Nama Levado Midiga Gate of Penny, Leva Srapale. Sadari Ria Desani, Sadari Ria Desani, Ria Desa Levado D. Idi, either Pina Biadanago, Ogana Bedi, Diuze. Savide, Chinkajero, no? Sindamaring a lady, hung a lirigo, Danaroma Leva Savale, Pelupiamle. This a liver Sadi, Dilo, a chigangani Sabi, this a liver, Dimbi, Tamata. She needed. Tajo, Tuga fellow Sinzale. Yensadama Dena Ubaya, Godali, Tita Banida, Biadania, Kedua, Dudina, Vicati on the Mata. Damadina had Duga Ubaya, Godanla, a Joe Uber, Domina, Lima, Jonjin, Pogo to Upit. A Joe Uber, Domina, Lima, Jonjin, and Yamiama Yadi needed Pogo to U. Dinia see the Pogo, Yen, and Pogo to Upit. Tajo. May you tell Nila Nigo, Mansa Biro, and Amide, Yadana Nigo. Benzilo, Coso Ade, Agama, Dudapin, Chisomesin, Chisulu, Yani. Tajo, Tatamana, Edida, Ida, whether this and a pretty weight of our Nado. This are Winnie Boga, Pina, Jagaran, Nataka, Nado, Disindawa. Hitagati, Dani, Dwendis, and Ibri, Neo, Davagolanka, Davagani, Pina, Bosi, Dami, Dibo Sando. Tinyewa no go aye di adimaha. Fabiore. Tanda di, Bemi in the lady disaliva, Namide, Megongo, Dupin, and so I see it at the Dila Ame of Jeline, the Bongo had this aliva to for the Bibabi, or not so catch a child of Veluma Mayahan. No? Taja. This aliva go quaja sipcha bido, Chiso named it. Nyanzwan Nyanza, Simeti, the all, Nasabido, Mayo Mesubido, Duga. Duga desa, the Muria desa, they are Nabane, but the Bido. Leo and Nene Kakani, a tongue poet. Cassing lady go tabido, Duga, Mabian, Hello Mele. Any Megoni got a body of Maduga, Sabido, you made her, no? Dinye one look a year Ubadana de Bisu Badane Kanda Udahu, Inyadara Bisu Badane Kandehi Ubadanadi to meet a Mego. Paviola, a ye Shema a ye Shema, Dinyewa Ubadana to Ubadani, Billion de Bisu Badane Kanda, Nuko to Ubadane Kandangavado Velo. Udahu to the Moho Binsaying Avagonda Ubadane Kane Ubadane Kanangavaduma, Inyadra Genta Ubadana Ubadandi Dianu Kochina Yadalo, Idi Ido Mimian Nebi. Do many Megonga Babiole, Ubadane Kanangava Adurula. Domo Ubadanga Decha Kanangavaga Dechala, Diluduga Mire. Dido
khana ngā bha ka dukkha thissaတရားဥပါဒံကတော့သမုဒိယသစ္စာတရားတွေမှာအကျုံးဝင်တယ်ဒီဒုက္ခသစ္စာတရားနဲ့သမုဒိယသစ္စာတရားနှစ်ပါးကိုအတူတူပဲလားတခြားစီလားလို့သူကမေးတယ်နော်ဒီကကြီးတွေဘယ်လိုဖြေမလဲဒါပဲဟုတ်တယ်မလားအဲ့ဒီမေးခွန်းကသင်သိနဲ့ဖြေလို့မပြီးဘူးကျင့်သိနဲ့ဖြေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှနားလည်မယ်နော်ဘယ်လိုသူကပြန်ဖြေလဲနာခောအောသောဝိသကတိညေဝဥပါဒနာတေပိစုဗာရဏေခန္ဓာနာဘိအညတရဥပပိစ္ဆဟုပါဒနာခန္တေဟိဥပါဒနာယောခောအောသောဝိသကပိစ္ဆသောဥပါဒနာခန္တေတုသန္နရာခောတံတထဥပဒနာတိသူရဲ့အဖြေလေးပဲဘာပြောလဲအောသောဝိသကတေကဝိသကတိညေဝဥပါဒနာထိုဥပါဒန်ဒီပင်လျင်တေပိစုပါဒနာခန္ဓာထိုဥပါဒနာခန္ဓာ၅ပါးတို့သည်နာခောမဟုတ်ကြလေကုန်ပင်စာယ၅ပါးကုန်သောဥပါဒနာခန္ဓာဤဥပါဒနာခန္ဓာ၅ပါးတို့မှာအင်္ကြရတကျင်ထ၍ဥပါဒနာဥပါဒံဒီနာပြီးရှိသည်လိမဟုတ်ကိုရှိသည်လိမဟုတ်ပေအောသောဝိသကတေကဝိသကပင်စာတို့၅ပါးကုန်သောဥပါဒနာခန္ဓာတို့ဥပါဒနာခန္ဓာတို့၌ယောခောသန္တာရကောအကျဉ်လိုခြင်းတမဲ့ခြင်းသည်အတ္တိရှိ၏တတတောဥပါဒနာခန္ဓာ၅ပါးတို့၌တန်ထိုလိုလာတမဲ့ခြင်းသည်ဥပါဒနာဥပါဒံမိဣတိဤသို့ဖြစ်ဆိုလိုက်လေပြီခန္ဓာ၅ပါးကတခြားဥပါဒံကတခြားမဟုတ်ပါဘူးနော်ဒီတော့ခန္ဓာ၅ပါးကခန္ဓာ၅ပါးဒီပြင်ဥပါဒံပဲဥပါဒံဒီပြင်ခန္ဓာ၅ပါးပဲဒီလိုလဲမဟုတ်ဘူးမဟုတ်ပေမဲ့လို့ဘာလဲခန္ဓာ၅ပါးနဲ့ခန္ဓာ၅ပါးနဲ့ကျင်းပြီးတော့လေဒီဥပါဒံကဖြစ်နေတာမျိုးမဟုတ်ဘူးသိတဲ့တခြားလဲမဟုတ်ဘူးဆိုလိုတာကဘာပြောတာလဲခန္ဓာ၅ပါးတို့အပေါ်၌တွေ့တတ်မဲ့နေတဲ့လိုလားတတ်မဲ့နေတဲ့သန္တာရကရှိတယ်အဲ့ဒီသန္တာရကဒီပင်လျင်ဥပါဒံဖြစ်တယ်ဒီတော့ခန္ဓာ၅ပါးမပါဘဲနဲ့ဥပါဒံဖြစ်လို့ရမလားမရဘူးခန္ဓာ၅ပါးတို့အပေါ်၌လိုလားတတ်မဲ့နေတဲ့သန္တာရကတစ်ခုကိုဥပါဒံလို့ခေါ်တယ်ခဏပြောနေခဲ့တယ်တလောကပြောခဲ့တဲ့သုမနမင်းသမီးပဲပြန်ကြည့်ပေါ့နော်ဘဝပိနိဗ္ဗာတိယမေတတိပရိဒသနာဇိဝိတနာမမဟောတုအယံသုမနာမလာဝိယနိဗ္ဗာဒဌာနေမဟာသနာတပိယဝဟောမိနာမေနသသုမနာယေဝဟောသူရဲ့ဆူတောင်းတယ်ဘာပြောတယ်ဘဝချင်းရဲ့အတွေ့အကြုံနဲ့ဖြစ်ခွင့်ရှိခဲ့မယ်ဆိုရင်ကြောင်းကြတောင်းတတ်တာဖြင့်အတ္တမွေရခြင်းမြည်ဒီမဖြစ်ပါစေတည်းဒီမြတ်လေးပန်းကတဲ့လူမြတ်အပေါင်းချစ်ခင်မြတ်တို့အပ်တဲ့အမျိုးသမီးသည်သာလျှင်ဖြစ်လျာဘဝတိုင်းနဲ့ဖြစ်ရပါလို့ဤအမည်နာမအောက်ရှင်လည်းသူမနာအမည်ရှိတဲ့အမျိုးသမီးသာဖြစ်ရပါလို့ဤဆိုပြီးသူကဒီစုတောင်းမကြောက်မကြမတောက်မတပဲနဲ့အသက်မွေးရတဲ့လူမြတ်အပေါင်းချစ်ခင်မြတ်တို့အပ်တဲ့သူမနာအမည်ရှိတဲ့အမျိုးသမီးဘဝကိုလှမ်းပြီးတွေ့တတ်မဲ့အဲ့ဒီအမျိုးသမီးဘဝကိုတက်ခွဲလိုက်တော့ခန္ဓာ၅ပါးအဲ့ဒီအမျိုးသမီးဘဝမှာတည်ရှိမဲ့ခန္ဓာ၅ပါးတို့အပေါ်နဲ့လှမ်းပြီးလိုလားတတ်မဲ့နေတဲ့သန္တာရကလေးကဥပါဒံဖြစ်တယ်ဒါကိုပြောတာနော်ဒါကြောင့်ဥပါဒံကတခြားဥပါဒံနဲ့ခန္ဓာ၅ပါးကတော့တခြားပဲဒါပေမဲ့လို့သီးသန့်တစ်ခုစီဖြစ်နေတာတော့မဟုတ်ဘူးဥပါဒံနဲ့ခန္ဓာ၅ပါးကိုအစွဲပြုပြီးတော့ဥပါဒံနဲ့ခန္ဓာ၅ပါးတို့အပေါ်၌လိုလားတတ်မဲ့နေတဲ့သန္တာရကအပြင်းထန်ပေါ့ပြင်းပြင်းထန်ထန်လိုလားတတ်မဲ့နေတဲ့ဒီသန္တာရကကိုပဲဥပါဒံလို့ခေါ်တယ်လို့ဒီလိုပြန်ပြီးတော့ဖြေလိုက်နော်အဲဒီတော့သူ့ရဲ့အဖြေနဲ့သူ့ရဲ့အမေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အထက်ကရာကဘယ်လိုရှင်းထားလဲနာခောအောသောဝိသကတိညေဝဥပါဒနာတိဥပါဒနာတသင်္ခါရခန္ဓာဂရိတဘာဝတောနတံယေဝဥပါဒနာတေပိစုပါရဏေခန္ဓာဟောဥပါဒနာတသင်္ခါရခန္ဒီဂရိတဘာဝတောသင်္ခါရခန္ဓာ၌ဒီစိတ်တိတအဖြစ်အကျုံးဝင်နေတယ်တခါကြီးဒီခန္ဓာ၅ပါးဖွဲ့တဲ့ဤကိုတော့နားလည်ဖို့လိုတယ်ဒါကပရမတ္ထမျက်စိလေးရှိဖို့တော့လိုတယ်နော်ပရမတ္ထသစ္စာတရားတွေထဲမှာပရမတ္ထတရားက၄ပါးစိတ်စေတသိက်ယုတ်နိဗ္ဗာန်အဲ့ဒီစိတ်စေတသိက်ယုတ်နိဗ္ဗာန်ရှိတဲ့အ ਨੇ ကနိဗ္ဗာန်ကိုထားလိုက်ပါလောကီဘိုင်းကိုကြည့်လိုက်ရင်စိတ်စေတသိက်ယုတ်ရှိတယ်လောကုတ္တရာစိတ်စေတသိက်တွေကိုလည်းခဏဖယ်ထားလိုက်ပါနော်ဒီတော့အဲ့ဒီစိတ်စေတသိက်တွေထဲမှာစေတသိက်ကဘယ်လောက်ရှိလဲ52လုံးယုတ်တရားတွေကရူပခန္ဓာပေါ့ခန္ဓာဆိုတာကအပေါင်းအစုပေါ့နော်ရူပခန္ဓာက
Yodiadika, Rupa Khanda. Siridi Naza Nelonema, Winaga, Wina Khanda, Dinyaga, Dinya Khanda. Jan Siridi Alungazaga, Tinkare Khanda. Adiziga, Winane Khanda. Ponito Khanda, Nava. Then Khanda, Amiyare, Siridi Alungaze, Dema, the Nama Baula, Pani, Ubada, Pani. Taja, Tinkare Khanda, a say bank the cook pit. A say bank the cook pin and Dwaja. The Kanangava divine Ubadano, Dilo Piluro, Maya. Taja, Dinkara Kanda Gadeta Bavata, not Dayava Ubadana, de Bizubarane Kanda Ubadane Kanangavane, Ubadane Adiruba Velu Kilo, Maya. Ubadane Kanangavariga, Dinkare Kanari, a say Bani Deku Apita, the Ubadanga Bawini, no? Eraga Bafilo letter, Diluci, the Gaini, these are Gago Tabi, and then Nale of Joino. To a Doga disazinele when a Muria disazinele when a Dilo Bones and Fini. The Muria to the Muria Dada Niva, La Doka to the Doka Dada Niva, La Dilo Gaini Vagar of Yogi, no? David and Nenele, Najin and Natoma Yam. Yara Nesa, Dan Toka. Hopla. Again, the body of the Anisa man to the body of the Toka Piaga horror. Didn't Halan Nisala Anisala Mido, Anisa Daga a jump judge the cook. Now a jump judge the cook. Eddie Doga Disarama, Bani, Denari, Leslie Doga Disa, Amiani, the Kanangava, a joint, Moho, Dago the Bobo doing. Leslie Doga Disa, Amiani, the Kanangava, a joint bid, the Muria Disaga, and Tanaga, the Muria Disa, Nerema, winning. Legend Kanangaba go people zeta the Ajayan the Muriaga, Ajayan Pit the Naga, the Muria Disa Cinema winning. Toga Disa Cinema winning the Naga. Legend Kanangaba go people zeta the Ajayan the Muria, Mohoku. Hone Naga Duga, now a Naga Kanangaba Ajayano, Chinay, in the whole of the sea. Tanda Duha. Now Anaga Kanangava, a joint pit, now Anaga Kanangavaga, Kanangava Bagani, Lamiobi, Gilana, do the Muria Disa Cinema, women. Lesi Kanangava Bagani, a day Kanangava Bagani, Lambi Gib. A day got the Muria Disa, people like a dog at this single Lancilate, Chinkajaro. Do the Muria Disa Cinema, Moemu. The Muria Disa Cinema, Moene at the Dugo, who Lesi. Technago Bedisare Tebi Quaran Chamanello made a Dugo, took on this Asine, Tebi Quaran Chaya. Papilole, Duma Anisa, Manide, Pibi and Bianide, the Af Manilo, Hodamula. No, a day got the Muriaga, Pibi, the Yam Hobula Miro, Hoda Hoba, Havine. Dugo, the Muria Zore, Ami de Cook, Dida, Betare, and the Dugo took her the Tabi, Macojian Pit. Macobi Melo, Maria Avino, Debumaga. Doka, no? Bondova Ade, Hoda Debumaga Doka. Kamaruba Aruba, Kore, Bondova Ade, people needed. Nandra was seeing go. Nandra was seeing Ade, my people needed. The Afania, the Doka this away, the Dilohoni, a Chele Shiva, no? Taja Doga Maria, Afin, the Doka this as in a tail, tell you, Yava, no? Papilule. Do let Pibi be needed, and is at the other, man needed. The near him joined Menelli Nala on Tablet. The Nago the Muria this are you lay Yanni the Diadiga Agono, took her this are fit. This is number Quaranchari. The Nago the Muria this are you lay Yanni the Dia Aloneva. Yanni the Agudo Diari Agono Bade, Gilidari Alo, Bade, through her Doka this are seen Agono, when Doja. The Nadi did not the good opinion as on Akidra, Mashivu. Mashire Edwaja, the Naya among Mariga, Doga is a Mia Viduja, the Doga is a Mimia Solution. Very active join Dule, Doga is no? Taja, Eri the Bolivor, and then Naleo, Matavi. Nabi Inyadra Bezahi Uba Dana Kanehi Uba Dana Kanangavane gave me the Uba Hapilo, Miao. Yadihi Dinyawa Dia, Ruba Di the Baombi Uba Dana Dia. Kanangava di Ubarano, Jomet Lucy, Yodi Hale, Ubadame, we're not in Yankari, Ubadame, a Golusho, Yome, Ponza, Fini, no? Yadi Inyadara dia, Paradame, Yesida, Webio, Nudio, Wia, Banadi, Wia, Nibana, Wiata, Kana, Winnie, Modawa, dia, again, Ubadanga, the cha,
န္ဓာ၅ပါးကတခြားပါလို့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပရတမယလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့သာသနာတော်ရဲ့ပြင်ပအယူဆရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကစိတ်တဝိပယုတ်တလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့စိတ်နဲ့မရှင်းတဲ့အနုတ္တယတရှိတယ်လို့လက်ခံတယ်လို့နော်တနည်းအားဖြင့်ဗန္ဒတိဝိယပညာတည်လို့တနည်းအားဖြင့်နိဗ္ဗာန်ဝိယနိဗ္ဗာန်လို့ခန္ဓာဝိမု ക്ത ဝါတိခန္ဓာမှလွတ်သွားလိမ့်မယ်ပညာဟာလည်းခန္ဓာမှလွတ်တယ်နိဗ္ဗာန်ဟာလည်းခန္ဓာငါးမှလွတ်တယ်အဲ့ဒီပုံစံအတိုင်းပဲခန္ဓာ၅ပါးကတခြားဥပါဒံကတခြားလို့ပြောလိုက်ရင်ဒီဥပါဒံนี่ခန္ဓာ၅ပါးထဲမှာအလွတ်ဖြစ်သွားလိမ့်မယ်အလွတ်လည်းမဖြစ်စေခြင်းနော်သံထောဝါခန္ဓာပညာပိတ္တဘောဘဝေကမလွတ်ချင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ခန္ဓာ၅ပါးမရှိဘူးခန္ဓာ6ပါးဆိုပြီးတော့ပညာတင်ပြီးပြောရမယ့်ပုံစံဖြစ်နေတယ်နော်ဒါကြောင့်တတ္တမဧဝံပြာကတိဒါကြောင့်ဒီလိုဖြစ်နေတာတဲ့နော်ဘယ်လိုဖြစ်တာလဲခန္ဓာ၅ပါးတို့အပေါ်၌လိုလားတက်မဲ့နေတဲ့သန္ဓရာဂကိုပဲဥပါဒဏ်လို့ခေါ်တယ်ခန္ဓာ၅ပါးကကင်းပြီးတော့ခန္ဓာ၅ပါးနဲ့ကင်းပြီးတော့လေဥပါဒဏ်ကိုပညာတင်ပြီးပြောဖို့မဖြစ်ဘူးဒီတော့ခန္ဓာ၅ပါးကခန္ဓာ၅ပါးဒီပင်ဥပါဒံပဲဥပါဒံပြီးဥပါဒံဒီပင်ခန္ဓာ၅ပါးပဲဒီလိုလဲမဟုတ်ဘူးခန္ဓာ၅ပါးနဲ့ကင်းပြီးတော့လေဒီဥပါဒံကိုပညာလို့မရနိုင်ဘူးဘာကြောင့်လဲခန္ဓာ၅ပါးတော့အပေါ်နဲ့တွေ့တက်မဲ့နေတဲ့လိုလားတက်မဲ့နေတဲ့သန္ဓရာဂကိုပဲဥပါဒံလို့ခေါ်နေတယ်လို့ဒီလိုပြန်ဖြေတယ်နော်တတ္တဗျာကရဏသုတ်တော်ကအဓိကတပဋိဋ္ဌာအယံတိဝိသကောနိဋ္ဌအမဂမတိအဲ့ဒီအဖြေလေးကြားလိုက်တော့မှဩသူဟာအဓိကမလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့သာသနာတော်မှာမဉ္ဇဉ်ဘုံညာနိဗ္ဗာန်ကိုတော့သူရရှိပြီးပြီဆိုတာကိုတော့ဝိသကဒေဂကြီးကဆုံးဖြတ်ချက်ချလို့ရသွားတယ်နော်နာယိတကအခိနာတဝေနအတံဗဒေနအဝိထာယန္တေနပရိပါဒတာဇံလိတေနဝိယဧဝရူပကုံသောပရိစ္ဆာနောတိလက္ခဏာဟတောဂံမီရောပညာဝိသေစိတုံဒီလို